Samoa e, aemaise o le au faatuatua kerisiano uma i le lalolagi. Ua aga atu le la i lona tauafiafi, faasifo foi faiga malologa i lenei aso. Ae aumaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Le lalolagi uma e, ia outou alalaga atu i le Atua, ia outou pepese atu i lona suafa mamalu, ia mamalu ia te outou lona viiga. Se o tatou tatalo i le Agaga Paia. Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, faasifo atu lou atunuu aemaise o le au faatuatua kerisiano uma i lenei lalolagi, ma malie atu foi le malamalama, a ua matou vaaia ataata o le pogisa, alo atu i matou faiga malologa o lenei afiafi. Ae si o matou afe atu matou te tapuai ma faafoi atu le viiga i lau afio. Lea le Alii e ua matou valaau, leai lava se mea e mafaia i matou, e aunoa ma le faatasi mai o lou Agaga Paia. Afio mai e taitoluina i matou e ala le matou tapuaiga i lenei afiafi i lau afio, ina ia iu ai mea uma i le viiga ma faasilisiliina ai lou suafa mamalu. Ona o Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mo i tatou i lenei afiafi o le a maua mai lea i le lautusi o le Salamo e 64. Lau Salamo e 64, tatou te faitauina mai le fuaiupu muamua seia fagata mai i le fuaiupu e 7. Lau Salamo e 64 e faitauina mai le fuaiupu muamua seia fagata mai i le fuaiupu e 7. Faafofoga ia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. Le Atua e, ia e faafofoga mai i lau tatalo. Ia e leoleo mai i lou ola, ia le mata'u i le ua ita mai. Ia e natia au ai le taupulepulega a e amio leaga, ma le faanunununu o e fai amio le tonu. Ua latou faamataina o latou laulaufaiva e pei o se pelu. Ua latou lolou i siufana mafana mai o latou ū, o upu ogo lava ia. Ina ia latou fana lafitai i le ua amio sao. E faafuasei ona latou fana ia te ia, latou te le matatau lava. Ua latou faamalosiai i le mea leaga, ua latou filifili e natia ni matasele, ua latou faapea ane, o ai se na te iloa i latou? Ua latou saili mea leaga, ua faapea ane, ua uma ona tatou sailiili lava o latou mafaufau taitoatasi, ma le loto ua suegata lava. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te ia lona lava viiga, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau. O le a tatou pepese i le viiga o le Atua e 147. 147 le viiga o le Atua. Ia e afio mai. Tatou tatalo, tatalo le faafetai, tatou faatoese i le Atua i ni o tatou sese ma masei, ma momoli atu nisi o tatou manao i lo tatou Alii. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese lo matou Tama e faavavau. O le Atua paia lava lau afio. O lau afio le mataisau o le foafoaga mamalu na e faia i le amataga seia oo mai lava i ona po nei ma e alua. Matou ia i lenei afiafi, e le uma lava lo matou viiga e faamanuina le paia ma le silisili ese o lau afio e le aunoa. Laloga lava lo matou agaga faafetai ona o au galuega mamana ma au fuafuaga loloto, lea ua mafai ai ona matou toe ofaga potopoto i lenei afiafi matou te sii atu le taulaga o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio. Aua o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa ua tumau pea mo i matou. Faafetai ia te oe, mavae atu foi na vaiaso i feau sa fitaituga i ai lou atunuu ma so o se tagata i lenei lalolagi. Maua pea le filemu ma le malosi faafouina aemaise o aso faisoo o lo matou ola o lo o e foai mai pea ia i matou. Lagona lo matou faafetai ona o au faamanuiaga ua fau ma soloi i lo matou ola. Lea ua e foai mai ia i matou, matou te aai, tausi ai lo matou ola i le itu faaletino. O tupe aemaise o nisi o auala fesoasoani mai o i latou e agalelei ma alolofa ma fefaasoaai, lea ua mafai ai ona matou maua le manuia ma le filemu i le soifua faaletino o lo matou Matai. O matou faafetai le Alii e, ona o le galuega tutasi a lau Afio Iesu Keriso. O le vaa lava lea ma le ipu o le talalelei, tu laueleele i si o matou atunuu o Samoa ua mafai ai ona faakerisianoina i matou, ma ua matou auauna atu i lau afio e tumau e le liliu e faavavau. Faafetai tele i lou alofa tunoa o lo matou Atua, ona o lau fesoasoani ia i matou i le tele o taimi. Matou lava ola i aso faisoo, foai mai lea aso fou ma lea aso fou, aemaise o mea lelei ma mea taua matou te faaaogaina. Tumau pea le viiga i lau afio e le aunoa o lo matou Matai. Matou faafetai ona o lau Tusi Paia, matou faitau e aoao ai matou ina ia o matou poto e matou te savavali, o tu ma aga matou te faia, aoaoina ai o matou mafaufau ina ia tumau i matou i le filemu ma le ola faaaloalo, aemaise ia mafai ona matou toe faafoi atu le viiga i lau afio e le aunoa. Matou viia ma faamanuina lau afio, aemaise lava o lou Agaga Paia e te faatasi mai pea ma taitoaluaina i matou. E i taimi e matou te vaivai ai, ua le mautonu o matou mafaufauga, ia matou faaiuga tonu ma mea e ao ona matou faia e atagia ai le filemu ma le agalelei ma le alofa tunoa o lau afio. Le Alii e faafetai ona o lou Agaga Paia, lagonaina lava le musumusuga, faia ia matou faaiuga tonu ma mea silisili e ao ona matou faia, ua le gata o le manuia o totonu o matou aiga, o le manuia i totonu o matou atunuu, aemaise o le manuia faasoasoa mai a lau afio i totonu o Ekalesia Kerisiano uma ua fai lava lea ma fua o le talalelei i lo matou ola. Matou faafetai silisili ona o le maliu o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ua fai lava lea ma taitaiga ma fua taualuga o lo matou ola e matou te vaavaai pea i ai, le ofoina mai o lona soifua atoatoa ina ia faatalaleleiina i matou, ina ia saofaga i matou i le ola e faavavau ua uma ona e saunia mo i matou. Le Alii e, tumau pea la matou tatalo faafetai i mea silisili ua e saunia mo lo matou ola, ma ia saga viia ma faamanuina ai pea le suafa mamalu o lau afio lo matou Tama. Matou tatalo le Alii e, lagonaina lava lo matou faatauvaa ma le le atoatoa, aua o i matou o se fanau e tumu i le aga masesei. Tele lava taimi o lo matou ola na ona matou tautau ma faasifo lou finagalo. A ua avea foi lou finagalo e matou te lalafi ai i tua i mea e faufau ina ia leaga ai le tasi tagata ma le tasi tagata. Aemaise lava o lau talalelei, ua silimusa ia i matou lo matou ola faafiaamiotonu, a ua atagia lava lo matou le atoatoa, aua o na o lau afio e te silafia i matou uma. O le ala lea o lo matou o atu ma le agaga faamaualalo lo matou Matai. Afio mai oe Tama, e alu lava lenei afiafi o tolaulau o matou faaletonu ma o matou le atoatoa. A ua loa ona e silafia i matou i le tu a le tagata ma ana aga ma ana mea e fai, ua lagonaina ai lava lo matou ola faatauvaa ma le le atoatoa i lau afio. Afio mai oe Tama, faamagalo lo matou atunuu pele o Samoa. Faamagalo ou tagata kerisiano i le lalolagi uma po o so o se mea lava o lenei kelope o lo o i ai tagatanuu uma o lou atunuu o e ua faakerisianoina. Ua matou valaau atu le Alii e, avea ia le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ina ia o matou toe foi mai lalo o le tafue o le satauro lo matou Alii. Ia aoga lona tino na faamomomoina ma lona toto na maligi, ina ia sausauina ai matou ia o matou maua se ola fou ma se taeao fou, ina ia matou saofaga i le ola ua uma ona e saunia mo i matou lo matou Matai. Talia mai i matou lo matou Atua e ala i la matou faatoesega. A ua matou valaau le Alii e, o i matou lava o se fanau fia fai manuia. Se taitaliga foi le faafofoga a lau afio lo matou valaau atu. A o oe lava na e fetalai a i ai se mea e matou te mananao ai o matou ole atu i lau afio e te toina mai. I o matou tuitui atu e tatalaina mai. Le ala lea o lo matou valaau i lau afio. Afio mai oe Tama, taituloina pea Ekalesia Kerisiano uma i totonu o lenei lalolagi aemaise o si o matou atunuu pele o Samoa. Ia fai pea lo latou faiva o le talaiina o lou finagalo, aemaise ia maua e i matou le feavetai ona o le upu folafola mai lau afio o le pelumaai. Ia i ai lou filemu ma lou agalelei. Faamanuia Ekalesia uma. Ia i ai lou agalelei ia i latou i le aotauina i so o se auala ina ia natia ai le tiapolo e feagai ma ou tagata lautele e ala i le latou talaiga. Ia i ai lou agalelei i mea silisili uma lava, ma ia e faaaupegaina i latou mo le lumanai ma lau talalelei. Matou manatua foi i lo matou Malo o Samoa, i ona taitai, o e ua pulea i totonu o falefaigaluega ma so o se mea ma le Kapeneta, le Afioga i le Palemia, e i ai lou filemu ma lou agalelei. Foai pea mafaufauga lelei aemaise o le lototele ma le tino malosi e tautua ai si o matou atunuu e ala i mea silisili ua e saunia. Ma ia i ai au faamanuiaga i luga ia i latou. Tatalo foi ona o matou aiga taitasi i totonu o si o matou atunuu pele. Matou nofo valavala ai a o lo o i ai pea le filemu ma le agalelei a lau afio ia i latou i so o se mea. Tausia pea i latou i lou filemu ma lou agalelei. Ma ia o latou taitai o matou aiga, o nuu, faamoemoe lau Ekalesia ma le Malo i le filemu ma le lototele, aua o i latou e taitaia aiga i totonu o matou nuu ma so o se mea. Faalapotopotoga a le Malo, ma so o se mea le Alii e o lo o maua ai faamanuiaga aua le soifua manuia o si o matou atunuu. Ia i ai lou agalelei. Tagata lautele, ia faaofuina e lau afio le ofu fou ma mafaufauga fou ma lagona fou. Ne i tuu ia mea le fetaui ma mea leaga o le soifuaga ma le olaga, a ia o latou alo atu i lau afio ma lou filemu e maua ai si o matou atunuu ma faamanuiaga. Faamanuia i ou tagata faatuatua i le lalolagi atoa. Ia tumau pea i latou la le faaolataga mai ia te oe le Alii e manuia ai, ma ia i ai lou agalelei ma lou filemu i mea uma lava. Na matou tatalo le Alii e tausia i matou i lou alofa tunoa. Mata mai lava i e matutua seia oo i se ua aupito itiiti. Ia i ai au faamanuiaga ma le sosia o lou tamaoaiga ua le gata i le mafaufau lelei, a o le soifua lelei, ina ia faapea ona tumau i lau afio ma le talalelei. Matou valaau ia te oe, afio mai lau afio i lenei afiafi. Aga atu lou atunuu ma nisi vaega o lenei lalolagi i faigamalologa. Aga atu foi i nisi vaega o le lalolagi i feau ma tiute e pei ona masani ai. O la matou tatalo le Alii e, aunoa lau afio ma i matou e fano lava i matou i aga a le fili ma le tiapolo. Matou valaau atu se taimi o lenei afiafi. Matou mafaufau le Atua i lou fetalai mai. Afio mai tatou ma oe, te fetalai e o matou faalogologo. Ma ia i ai lou filemu ma lou agalelei i mea uma lava. Ma ia iu atu pea i lau afio mea uma, faasilisiliina ai le suafa mamalu o oe lo matou Tama. La matou tatalo lea e ala atu ia Iesu Keriso, faatasi ma tatalo le leoa i totonu o le loto o le tagata lava ia. Ia faia pea i ai lou finagalo, ae aua lava ona o lo matou loto. Ona o Iesu Keriso ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. O le a maua le matua o le lauga ma le lautusi o Salamo e 64, faaaogaina le fuaiupu e 6 ou te faitauina. Ua uma ona tatou matuā sailiili lava, o latou mafaufau taitasi ma le loto ua suegatā lava. O le manatu autu o le lauga, maualuga ma loloto. Maualuga ma loloto. E leai lava se poto po o se atamai, ae o se fua faaneionapo e mafai ona fuaina ai le maualuga ma le loloto o le loto o le tagata ua faatumulia i le ita ma le faufau leaga. E mafai ona tatou iloa ma manino i le maualuga ma le loloto o ia lagona i faamatalaga soona lafo, o foliga vaaia ma aga faaalia a sea tagata. A o uiga vaivai ia o e sa faasagatau ane ma faufau leaga ia Tavita, lea na afua ai ona tatalo ma faaali atu e le fai Salamo i lona Atua lona atugaluga, ina ia laveaina mai o ia mai taupulepulega leaga uma a le fili. Ae peitai i le talosaga a le fai Salamo, o lo o manino mai ai, e le o manatu e faailoa mai e le Atua po o a upu ma tala a tagata o fai ia te ia. Ae ua ia talosaga ina ia natia o ia mai le fili. E foliga mai pau lava lea o le mea o lo o manao i ai Tavita, o le lilo atu lea o lona tino ma le tiga o ona taliga i le faalogo atu i upu faifai ma le tau faamata'u ia te ia. I le malea, e foliga mai e leai se agaga o le fai Salamo e faasagatau ai i ona fili, auā ua ia mautinoa e pei ona ia faaleoina i le tau faaiuga o lona tatalo, e lē tuulafoaiina o ia e le Atua. Auā o lona malu ia ma lona talitā i taimi o ona puapuaga. O lo o manino mai lava i upu a Tavita le matautia o faufauga leaga a le fili. Ua le gata ina o latou taupulepule nanā ma faatalitali i se taimi talafeagai e osofai ai o ia. Ae o auupega foi sa latou faufau e faatinoina ai a latou osofaiga. O le mea malie, ua le o ni auupega e pei o tao ma pelu, o u ma maata, e pei ona masani ona faaaogaina e tagata e tau ai taua i ia ona po, ae fai mai o upu. A o le natura lava lea o le tagata soifua. Pe a oo ina fetosoaina lagona ma mafaufauga i le loto fia tauimasui ma le le mama, e muliai ona faaaoga isi auupega, ae muamua ona faifai ma tau faamataa. Ae leitioa foi, aua e i ai le manatu lautele, e sili atu le malosi o upu nai lo se isi lava mea. Le ala foi lea o le fai mai o se tasi o manatu, mai le tele o auupega e faaaogaina e tagata soifua e faatoilaloina ai lona fili, o le auupega pito sili ona matautia, o le upu. Aua o le tao ma le pelu, e iloa gofie sa tau ai se taua i le toto. O le au foi e iloa mamao atu lona ala, a o le ona foi, e mafai ona sueina i auala faaneionapo, a o le upu, e le faigata ona ia faaleagaina so o se mea e aunoa ma le iloa o ni ona ala. A o le matautia lea o le upu, lea foi o lo o atugalu ai le fai Salamo. Ma e lua auala o lo o faaaogaina e le fili upu e osofaia ai le fai Salamo. Muamua, o upu ogo po o upu taufaaleaga. E matuia le faamatalaina e le fai Salamo o le faaaogaina e le fili o upu. Fai mai ua latou faamataina o latou laulaufaiva e pei o se pelu, malolou i aufana e fana ai a latou upu i le tagata amio sao. O lona uiga, e le se tamai tapenaga le sauniga a le fili, pe a fua i le faamataina o laulaufaiva se i tulou o lou gutu ma le afi. O lona uiga, na matua tapena lava le fili i upu uiga ma le matuitui, ia matua lailai ai lava le fai Salamo. O le lolou foi o aufana e fana ai a latou, o le ata lea o le matua tuu mai ai o le malosi o le fili, e fana atu ai upu ina ia matua afaina le fai Salamo. Ua le gata i lea, a o le taimi e faaleoina faalilolilo ai a latou upu. A o uiga ia o le tagata taupulepule leaga, e lamalama i se taimi e faapo ai lona fili. E le alu atu i luma ne i mateia pe iloa, ae osofaia faaleiloga. O lona lua o auala o faaaogaina ai e le fili upu, o le fefaamalosiai i mea leaga. A o le itu vaivai lea, e pau i ai tagata ia sa faasagatau ane i le fai Salamo, ua le faamalosi le tasi i le tasi i mea e lelei ma mea e atagia ai le finagalo o le Atua. Ae ua faamalosi ma faamuamua mea e tauleagaina ai Tavita. Le ala foi lea o le latou manatu faatauvaa, e le o iloa e se tasi a latou fuafuaga leaga. Ae ua galo ia i latou, e le o lilo lava i le silafaga ati a le Atua. Le Atua lea na tatalo i ai Tavita ina ia laveaiina o ia. E ui lava la i se atuatuvale ma le popole o le fai Salamo, a o lea lava na ia molimau, e le tuulafoaiina o ia e le Atua. Manaia le faamanatu a le fai Salamo, Tavita, i le auala e tali atu ai i le mataita ma taupulepulega leaga uma. E le o le mata i le mata, po o le nifo i le nifo, a o le Atua. I lana pule ma lana faamasinoga tonu. O la Tavita, le Atua e, ia e faafofoga mai i lau tatalo. Ia e leoleo mai i lou ola. Ia e le matau i le ua ita mai. A o la le poto o Solomona, o le tali filemu e faateaina ai le ita. A o le feau foi lea o le talalelei mo i tatou i lenei afiafi. O le mea moni, ua le masino le mau auupega ua faaaogaina e le fili e fanafanaū mai ai le galuega a le Atua. Ua tau mai luma, ua tau mai tua, faiga e luitauina ai tatou. Ae matagofie le faamanatu a Tavita ina ia tatou tuu i le Atua. Na te faasino mai ma aumai ia i tatou le sosia faale-Atua e tali atu ai i faafitauli ogaoga o le galuega. Ia tumau foi lo tatou faatuatua e au le Atua ma i tatou. I le malea, faatoa tatou iloa manino le maualuga ma le loloto o mea leaga uma i le loto o e faasagatau mai ia i tatou, tatou uiga faaalia ma upu e tautatala ai. A ia lava pea le toovae ma le faatuatua, tali le Atua i o tatou mafatiaga uma. Ina ua o tatou faasoa i ai ma tautau i ai lo tatou vaivai. O Iesu lava ia, e le i faalagolago i sona iloa, sona tau o ia o le Alo o le Atua, e tali atu i ona fili. Sa ia faatoga ma tatalo i lona Tama, o la le Alii, lou Tama e, aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. Le finagalo lea o le Atua ina ia faaolaina le lalolagi, lea lava na maliu ma faalavaau ai le Alii i luga o le satauro, ae na toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, ina ia faaolaina i tatou uma mai le loloto ma le maualuga o agasala a le tagata o le lalolagi. Ia soifua ma ia manuia. Amene. O le a tatou faaiu i le tatalo. Tumau mai ai o matou luga, ma luga uma lava o lau fanau faatuatua i le lalolagi atoa, le manuia ma le silisili ese o oe le Atua le Tama, e i luga lea o i matou, amata atu nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.